Benice, hoćemo izvaditi kornjačicu da se poigramo. Jel, ljubavi, si došao? Benja? Benja? Išao? Benja mi je, ljubavi, gdje? Dođi. Vidi kornjačica. Vidi, dođi. Si došao, odmah si došao. Vidi, ljubavi, šta je to? Ćemo je pustiti? Vidi kornjača Mišo. Ti se sviđa? Vidi je, ode. Vidi, mili. Ćemo je vratiti u vodu. Jer, ljubav, šta ona tu radi kad treba bude u terarijumu ovdje, jel' tako? Viš kako je brz. Sad ti iznenađam što je kornjača tu. Beži od tebe. Pametna je ona. Je, ljubav. Pametna kornjačica. Opa. Nisu one navikle da budu na suvom, one su navikle na vodu. Opa, opa, vidi kako voli na tepihu. Opa. Da je vratim. Si iznenađen, ljubavi. Jesi? Ajde, na tebe ne bi ujela, ne zna da ujede. Ćemo je vratimo. Hoćemo. Ajde, vratimo konjaču. Opa. Vrati se kući svojoj. Izvoli. Opa. Koja avantura, jel da? Di je bila konjača? Pa di je bila, Miša? Šta sam radila? Vratila sam je. Jesam. Ćao kornjačice, nećemo vas gnjaviti više. Kupajte se. Uživajte i ja bi vam se rado pridružila. Pa? Rekli smo pa konjačice.